Masa begini modelnya? Lebih ini lagi Pak, kayak kereta udah kita cuma sikat jarak dekat aja. Kalau yang kecil turun lebih ini lagi. Udah 433. Perhatian, sesaat lagi Anda akan segera tiba di shelter Terminal 2. Dimohon untuk mempersiapkan diri dan periksa kembali barang bawaan Anda. Terima kasih. Your attention please. In a few minutes you will arrive in shelter Terminal 2. Please prepare and check your personal belonging. Thank you. Perhatian, pintu akan segera dibuka. Dimohon untuk tidak bersandar di pintu. Terima kasih. Your attention please. The door will be open.